Nogo norokni kaisa panda tongmani, obo bo bisingtwi panda wngjakha tini. Na, norok media no belai no biborjon kha, kha khamaya pharo. Nari tini chini Asrambari block committee bai ringjak. Chwng tini oro chaita agenda twi achuklaikha. Chini block, Tipra Motha block, TWF block, tei chini Mondol committee twi chwng achuklaikha. Main agenda hwnkhe chini je tabukni membership collection, Bubagrani, abo bwswk thangkha abo nailaikha. Chwng joto regional committee, satta regional committee tongo, joto swngkha. Motamoti paina digi thangjak. Tai kaisa phainai 4 tarik chini bwrwi rokni sara Tripura ni TWF rokni district delegation tongo. Aboni twibo case salaikha, aboni twibo alochona wngkha. Tai kaisa phainai chini tring chini sara Asrambari ni chini ekta jaga kotor chwng tring khailainai state level ni soman tongo. Abo dijon chini Tulashikhar bazar gana o, zonal office gana o aro chwng kotor ma khe tring wngnai. Tai khe chini elaka ni je party bahai tong, primary committee rok, abo teibo alochona chwng kaham wnglaikha. Chini Asrambari chwng sobsomoi prostut tongo. Norok nukkhna miyabo chwng je Taj hotel khainai hinwi je naimani, besokari ri manglak. Abo teibo chwng miya loka misil khailai Tulashikhar bazar to Hajanga bazar. Tei tini chini mo swkango no agenda nalaijak chwng 4 tarik o, 2 tarik o meeting khainai hinwi. Abo tei chwng onek alochona wnglaikha chini party ni bibinno, jekunu jora, jekunu choba o chwng prostut Tipra Motha rok. Jekunu chini dophani jekunu jodi hanang kina wngkha, chwng sob somoi chwng Asrambari block committee o chwng prostut tongo. Ano oro chwng joto chini block committee manjak jang vice president Das Mohon Singh, secretary Da Monu, TWF ni manjak phaibaikha, regional committee president tongbai. Aige chwng ono no kisu kok salaima pore no chwng mo meeting pailaikha tini. Acha, taklai bisi kwtal eba tiring bisi no rwksawi taklai je Sabis Asrambari ni kaisa kotor nongni o ter songchana hinwi tongmani oro chwng khwnao salnwi festival wngnai je tiring salno rwksawi. Obo kubui de? Na, nwng belai abono sajlai chini oro je tiring no lam sogwi 2 din program wngnai. 3 din kwlainai. 20 tarikh o tongnai program, 20 tarikh o chwng chengnai, 20, 21. 22 tarikh hwnkhe chini sara Asrambari ni. Chwng adino chamani, wngkulaimani jora chwng chalainai, wngkulainai, abo khe 22 tarikh o. Kintu 20, 21 jora khe chini program duita. Khub kotor khe program wngnai, norok nubo nuknai, nokno ang sanani hinwi tongo. Chini oro chamung mwsamung Tripura ni top singer rok phainai. Ebong se trust rok bo wngnai, pura jemon bare rokni jodi singer rok phaikha hwnkhe, jemon light kotor kotor rijak, adino same to same. Norok thansa festival nuk, thansa chwng je khaibo Tulashikhar nukkhna, aboni bo top kotor program wngnai. Hai khe 2 din ni program, oro nini culture ni program wngnai, bibinno aro stall tangjaknai, hai khe kotor kotor stall bo khaijaknai, prai 200 rok dukan rok chwng target tang already prai 100 ni upor dukan. Chwng tha list khlai khe chwng emon bhabe khai khe sara Asrambari ni jehetu protek bisini jotto elakani no jara dukan ni chwng ahaban khai khe tini bolong neta rok salai kha. Abo no dui jon tin jon khai chwng protek bisini bo dukan na bai hanai. Ebong o tringo abo chini hukumu mukumu. Teibo rajyo o onek kichu hukumu mukumu swkmajakha. Agino ja swkma swkma babare paikha. Chwng Tripura Motha rok tak tei swkma riglak. Je tongmano chwng banchi risinai. Nini salong moidano kok sai lab kwrwi kha, abo agini khai paikha hai se. Bibinno ni je bumung swlaikha, abono chwng tak tei swlaina riglak. Motor bai chwng Bubagrani dol, chwng chini Tiprasa rokno oro banchina bagwi chwng Greater Tripura.